Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans 23 Desanm. Dan bilten tanto, 36 fanmir dan distrik St Louis pe termin sa lannen konman bann propriyeter zot prop lakaz. Konsey Minis in aprouv en task force pour elimin lapovrete dan pei, parey sa enn Corgat Estate. E plis ki 200 dimoun in mor dan en sounami yer swar Lendonezi. Bilten an detay, 36 fanmir dan distrik St Louis pe termin sa lannen 2018 konman bann propriyeter zot prop lakaz. Sa i vin apre ki sa bann fanmir in ganny lakaz dan en housing estate Belonie apele Oliver Housing Estate. Louvertir ofisyel sa housing estate ti fer yer apremidi. Vania Adrienne ek son msye, Christopher, i montre Prezidan Danny Faure, Minis Pamela Charlette e zot delegasyon lafason ki zot in aranz zot lakaz trwa lasanm ki zot fek ganny lakle semenn pase. Sa koup i dir ki i annan plizyer lannen depi ki zot pe espere pour ganny zot prop lakaz e ki sa lakaz isi dan Oliver Housing Estate pou fer zot Nwel bokou pli spesyal. Santiman kontan. I annan 17 an depi ler mon pe pey lakaz. La ozordi, mon espere, la ozordi mon ganny mon lakaz, mon santi mon vreman happy pour mon fanmir. Mon kontan akoz mon ti pe reste St Louis, i ti pti, prezan mon annan trwa zanfan. Konmsi sakenn mon dan zot lasanm, nou pli ere, nou viv byen. Mon happy akoz mon ganny gro kado pour Nwel, mon vreman kontan. Sa lazwa pour vin propriyeter zot prop lakaz ti osi ganny partaze par Christelle William, son fanmir, e osi Madanm Rosie Coralie, ki zot osi ti pe reste dan bann sitiasyon ase difisil. Madanm William, li, pa ankor antre dan son lakaz. 11 an depi ler mon pe peye selman. Santi mon fyer ozordi, mon pas Nwel ek lannen kot mon, dan mon nouvo lakaz. Mon kontan. Vreman ti pe espere akoz ki mon manman i vye, lakaz in vye partou, prezan i koule. Sete Minis responsab pour Lakaz, Lenfrastriktir ek Later, Pamela Charlette, ki ti fer remarke ki sa alokasyon i premye ki ganny fer an servan sistenm pwen, ki priyoritiz bann aplikan dapre zot bezwen e merit. In dir ki sa ti nesesit plizyer rankont e vizit avek lotorite distrik pour dokimant sitiasyon lozman sa bann aplikan. En legzersis ki Minis in dir pa'n enn ki fasil. Legzersis ti long, entans, emosyonnel e parfwa anmenn nou dan bann landrwa elwanye dan distrik, tel ki dan leo Trois Frères, avek bi pour pa kit personn deryer ki pe aktivman kontribye anver zot prop lakaz. Dan sa alokasyon, Minister in osi profit loportinite pour adres bezwen enn de gran fanmir ki'n dan bedsitter pour plis ki 12 an. Sa i en loportinite de nouvo pour sa bann fanmir pli byen ankadre zot zanfan e kree en pli bon lanvironnman ki ava ed zot epanouir. Minis Charlette i dir ki dan distrik St Louis i annan plis ki 200 aplikan e ladan anviron 128 pe aktivman kontribye anver zot lakaz. Par kont, plis ki 80 pa pe kontribye. Pour bann ki pe kontribye aktivman, in dir zot kontinyen lefet ki i annan bann teren ki'n ganny idantifye pour bann lezot proze. Pour bann fanmir ki'n fek antre dan lakaz, in demann zot pour viv byen antre kanmarad akoz zot a kapab perdi zot lakaz. Minister dan son Polisi pour Lakaz 2018 pou napa tolerans pour bann aktivite antisosyal lo sa estate. Sa lagreman ki zot in sinyen avek PMC i en lagreman ki valid. E sa lazans i annan tou drwa pour pran okenn aksyon neseser kan en zabitan i kas sa lagreman. Alor, mon enplor zot pour evite pran sa semen ki kapab fer zot perdi zot lakaz, akoz i annan ankor plizyer sitwayen dan distrik ki ankor pe esper zot tour pour ganny en lozman. Sa proze in fer par lakonpannyen Allied Builders a en sonm 25.5 milyon roupi. Sa housing estate in ganny son non apre Madanm Therese Oliver, ki ti propriyeter sa later. Sete apre plizyer lannen negosyasyon ki an 2005 gouvernman ti reisi aste sa later. Sete Prezidan Danny Faure ek Minis Pamela Charlette ki ti ofisyelman devwal plak komemoratif. Dan sa seremoni pour ofisyelman ouver sa housing estate, ti annan plizyer animasyon pour sa lafet Nwel ki pe aprose, e byensir, poukwa pa, en pti kado par Bonnonm Nwel. Apartir Mars oubyen boner an Avril lannen prosenn, en task force pou konmans son travay pour ed anviron 750 dimoun sorti dan lapovrete ekstrenm dan pei. Letablisman en tel task force ti ganny aprouve par Konsey Minis dan son dernyen rankont ki'n fer pour sa lannen, ki ti Merkredi pase. Sa nouvo prosesis pou baze lo sikse sa task force ki sa enn Corgate Estate dan distrik Mont Fleuri in fer. Corgate Estate, en sou-distrik Mont Fleuri, i landrwa ki gouvernman ti etabli en premye task force pour rezoud problenm lapovrete ekstrenm. Sekretarya pour Elimin Lapovrete, ansanm avek plizyer partner dan gouvernman e lorganizasyon non-gouvernmantal, in kas bann vye flat ki ti'n avarye e konstri bann nouvo dan en lanvironnman ki pli konvenab. Zot in osi ed bann dimoun ki anvi en travay ganny en louvraz. E la, Konsey Minis in aprouv letablisman en lot task force ki sa fwa si i pou servi sa menm leksperyans e etal li lo nivo nasyonal. Depi 2017, ansanm avek Biro Nasyonal pour Statistik, Lofis Sekreter Deta pour Eliminasyon Lapovrete dan pei, ansanm avek lezot partner, in fer en letid targete atraver pei pour mezir nivo lapovrete kot sak bann fwaye lo en ka endividyel. Dan sa letid, 4000 fwaye atraver pei ti ganny swazir e parmi, lotorite in vwar ki anviron 750 dimoun pe viv dan lapovrete ekstrenm. Menm si en dimoun i kapab pe earn par lao minimum wage, me selman son lakaz pa bon, lanvironnman i sal partou, en dimoun ki i pa pe manz byen, nou kapab dir, nou kapab kategoriz sa dimoun, menm si ou annan ou larzan, ou dan lapovrete, ou pa pov lo kote income, me selman ou living standard i ba, ou pov. Dimoun pa pou ekspekte ki bann lakaz, bann dimoun ki dan lapovrete, i pa neseserman bann dimoun ki pe abiz drog ek lalkol. So, i annan en lot rezyon ou kapab pase pou vwar ki sa i leka, bann dimoun ki pe abiz drog ek lalkol, zot dan lapovrete. E i montre ki mannyer i enportan pour kapab handle sa bann case avek sa bann dimoun, lo en case by case basis. Nou pa kapab zis fer en blanket policy ki dir pour aplik pour tou dimoun. Tou dimoun bezwen ganny trete dapre zot bezwen. Lofis Sekreter Deta pour Eliminasyon Lapovrete i dir atraver sa progranm, ladministrasyon gouvernman pou napa sa pouvwar pour servi son diskresyon pour deside lekel fwaye ki merit ganny lasistans, akoz sa i kont lalwa. Depi ler nou konmanse, i pa'n annan okenn diskriminasyon e napa lentansyon pour nou annan okenn diskriminasyon dan okenn ki fason, ki swa politik, relizye, dan okenn fason. I baze lo lobzervasyon syantifik. Par egzanp, nou bann tim ki'n al lo site, par egzanp, ki'n ganny sinyale, ki'n dir koumsa, OK, dan sa rezyon i annan tan kantite lakaz ki nou krwar zot pe viv dan lapovrete ekstrenm, al validate, al fer sir si sa i leka, zot al lo site, e bann dimoun ki bann expert dan zot field. Par egzanp, bann dimoun ki pou get, nou annan en dimoun sorti kot PMC, bann ki get bann zafer lakaz gouvernman, zot annan lekspertiz ladan pour enspekte, nou annan dimoun sorti Red Cross, nou annan dimoun sorti lasante kot saniter pour enspekte, nou annan dimoun sorti kot sosyal. So, sa lenformasyon ki zot donn nou, i pa zot lopinyon, me selman i zot lekspertiz. So, nou ganny sa lenformasyon sorti kot lekspertiz, e sa lenformasyon i en lenformasyon ki kredib, ki nou kapab debout lo la ler nou fer en desizyon. Sa progranm i ekspekte konmanse ver Avril, ler lotorite in fini anmas lenformasyon e etabli en dosye lo ka sak bann fwaye pour vwar ki lasistans ki zot pou bezwen. Lofis Sekreter Deta pour Eliminasyon Lapovrete i dir atraver sa task force, zot pou asire ki en komite ki ti deza an plas pour asire ki servis i ganny delivre vitman lo size Corgate Estate i ganny sa manda adisyonnel. Ler nou ganny sa lenformasyon, nou kapab forward kot sa task force, nou kapab build en file ki pou gete si sa bann dimoun ki dan lapovrete ekstrenm, ki pa akseptab pour zot viv ladan la konmela, si nou kapab fer, si zot annan okenn laplikasyon, nenport kote i ete, dan okenn prosedir gouvernman, ladministrasyon gouvernman, si nou kapab fer li pas avek en serten nivo priyorite pour ki sa dimoun i sorti dan sa difikilte ekstrenm pli vit posib. E enn fwa sa dimoun in ganny sa lasistans ki ti bezwen, en kopi son dosye lo son ka pou ganny anvoye kot Task Force Eliminasyon Lapovrete. E biro ladministrasyon son distrik pou kontinyen sirvey progre son sitiasyon. Artis popiler Michael Adams in lans en nouvo liv. Sa liv, koleksyon lapenti Michael Adams okour preske senk deseni. Lansman sa nouvo liv ti fer Vandredi kot La Grande Maison, La Plaine Saint-André, Au Cap, dan prezans son manm fanmir e zanmi pros. Atraver sa 393 paz, lekter kapab apresye linik koleksyon lapenti par artis Michael Adams, en personnaz tre popiler dan domenn lar Sesel. Sa artis in kapte divers landrwa tre enteresan ki in vizite pandan sa 46 an ki in pase Sesel. E anfet, dan bann paz, ou kapab apresye lapenti lo laverdir e ou osi kapab rekonnet serten dimoun ki Michael Adams in penn zot portre, parey Arsevek Frank Chang Him. Serten paz in osi rezerve pour promouvwar serten laspe enteresan dan sa trantenn pei ki in vizite, e sa i enkli Lasin, Lenn, Uganda e Lostrali. Pour Michael Adams, sa liv i rakont listwar an servan kouler. This book really is a collection of paintings, not drawings, but paintings of that whole time in Seychelles. But it's also, when I go on a trip abroad, it's also some of the paintings from there. So, in fact, 37 countries I've been painting in around the world. So you get a taste of where I've been and the kind of paintings I'm doing from this book. And it's an alternative to collecting something which is just photographic, mechanical. It's, you know, it's a passage of time put together by colour and footprints of colour and conversations in colour. Michael Adams i dir ki i annan sitan en kantite travay e i pa'n vreman fasil pour swazir lekel lapenti pour met dan sa enn liv. In toudmenm dir ki i annan en preferans. The ones of the bamboos I like best, because that was a craze. You know, when you have a craze, you wake up in the morning, you can't wait to get to work. That's a lovely feeling. Seychelles has some beautiful bamboos. Jardin du Roi, lovely bamboos there. And there used to be, Bagatelle used to have beautiful bamboos, but some, they cut them all down. Quote me on that one. Don't cut the bamboos. They give you oxygen. They're friendly trees. Dan en atmosfer tre detant, Michael Adams ti profite pour eksplik bann envite divers fe lo sa bann lapenti dan sa liv. Martin Kennedy, ki en zanmi Michael Adams, i dir ki sa artis in enspir bokou lezot artis, sirtou bann ki fer fine art, e ki sa liv pou sirman kontinyen sa lenfliyans ki Michael Adams i annan dan domenn kiltirel Sesel. Because Michael's work is the foundation for all serious art made in Seychelles since the 1970s. He is without doubt the best known, most collected, most valued, and I don't just mean that in a financial sense, and most respected artist, a senior aesthetic statesman who has at some point mentored, inspired and helped virtually everyone who is currently making fine art in this country. His influence on the present cultural landscape in Seychelles is quite simply immeasurable. I annan 1000 kopi sa liv ki'n enprimen. Okour peryod festivite Nwel ek Lannen, sa liv pou vann 1500 roupi enn, me apartir Zanvye 2019, liv pou kout 1800 roupi enn. La ki sa enn liv in deza ariv lo marse, i annan plan pour travay lo en trwazyenm piblikasyon. Of sketchbook, which is direct from wherever I am. If I haven't got time, 3 hours you need for a painting, then you only need 15 minutes to do a sketch, and that goes into a book. So that would be a nice thing to do, but that's possibly in the future. Zis pour fer rapel ki sa i dezyenm liv ki Michael Adams i pibliye, premye, Island Souls of Seychelles, ti lanse an Avril 2016. Bann dimoun ki dan bann sirkonstans sosyal ki vwar zot dan semen, sirtou bann ki abitye frekant lavil, ti kapab selebre sa sezon festivite Vandredi swar. De groupman legliz, Caritas Victoria e Paster Lannwit, ti'n organiz bann sanson Nwel ek en dinen pour sa bann dimoun. Sa aktivite ti fer anvil lo semen legliz obor Lari Bazar. Dan en latmosfer tre zwaye, anviron en senkantenn dimoun in kapab ganny en bwat manze ek rafresisman Vandredi. Sa aktivite ki Caritas Victoria ek Paster Lannwit in organize ti pe anmenn en pe selebrasyon Nwel kot sa bann dimoun ki souvandfwa dan en sitiasyon difisil. Sa lannwit i vreman spesyal pour mwan, pour bann dimoun konmsi ki napa en fanmir, i annan, at least nou war ki annan dimoun ki vreman care pour nou, ki kapab donn nou en sans pour nou kapab enjoy sa lannwit Christmas, at least kanmenm nou pa ganny sa sans pour nou enjoy avek nou vre fanmir. Selman at least nou war ki annan dimoun ki care pour nou. Alright? E mon vreman apresye. Nou remersi zot kantite. Remersiman, nou met zot dan lanmen Bondye. Pli gro remersiman i al pour Paster Lannwit ki'n la tou le swar ek nou. Ek nou, ki'n donn nou sa sipor pour nou kapab la ozordi. Ki'n la ek nou. Mersi bokou. Ki'n marse, ki'n kit zot fanmir pour vin la ek nou. Ti son zour avan, Zedi, ki Caritas Victoria ti partaz lenvitasyon avek sa bann dimoun. Pandan sa lasezon Nwel ek lannen, nou santi ki, vi ki Sesel Paster Lannwit avek Caritas, zot de lorganizasyon ki zot travay avek bann less fortunate, bann ki dan bezwen, bann ki dan difikilte, e sa se zot misyon. Alor, nou'n deside, Sesel Paster Lannwit avek Caritas, pour fer keksoz ansanm pour sa lasezon Nwel. Sa zour swar, sa bann dimoun ti osi kapab ganny lenz ki Caritas Victoria ti pe donnen. Sa bann lenz i bann donasyon. E byen avan, dan 6 er, Paster Lannwit zot ti pe fer letour en pe partou dan lavil pour sant bann sanson Nwel. La, zot ti Lari Bazar. Zot ti termin zot parkour semen legliz, kot la ansanm avek bann manm Caritas Victoria, zot ti ede egey bann dimoun ki ti la. Ti menm annan bann dimoun ki ti pe senpleman pase anvil ki ti debout pour ekout bann sanson. Let every heart prepare him room, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing. Wilhelmine Annette, ki reste dan distrik Anse Royale, in fet son 103enm laniverser Zedi. Zanmi, fanmir, lezot envite ti rasanble kot son lakour pour swet li bonn aniverser. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, darling. Happy birthday to you. Wilhelmine Annette i dezyenm madanm dan distrik Anse Royale ki fet 103 an. En bann kado ti sorti kot Prezidan Danny Faure e sa ti prezante par Direkter Zeneral Devlopman Kominoter, Emmanuel Toussaint. Son lapar, mon prezant Madanm Annette sa kado. E Prezidan Faure in dir mwan, dir li ki i swet li bonn sans ankor dan son lavi e ki i pas ankor bokou laniverser. Alor, Madanm Annette, sa pour ou. Lot zour nou ti selebre pour Madanm Philo. Ozordi nou selebre pour Madanm Annette. Madanm Annette, mon swet ou en bonn aniverser. Mon espere ki ou viv ankor lontan parmi nou. Pou viv lontan menm, mwan. Sa. Apre ki MNA Anse Royale, Sylvane Lemiel, ti'n prezant son kado, administrater distrik Anse Royale, li ti prezant kart meyer ve ki Prezidan Faure ti'n osi anvoye pour Madanm Annette. Je suis à ta puissance. Mon cœur, il est à toi. Donnez-moi ta confiance et je serai à toi. Toi seul que mon cœur adore. Toi qui me si charmé. Apre sa, Madanm Annette ti koup son gato laniverser. Nou revwar bann pwen prensipal sa bilten avan kite. 36 fanmir dan distrik St Louis pe termin sa lannen 2018 konman bann propriyeter zot prop lakaz. Konsey Minis in aprouv en task force ki pou elimin lapovrete dan pei, parey sa enn Corgate Estate. Plis ki 200 dimoun in mor dan en tsunami yer swar Lendonezi. E lanbyans Nwel in konmans aparan partou, sa i sirtou dan lavil, kot mer lavil ansanm avek Departman Kiltir in organize pour bann lakoral vin sante devan Mize Nasyonal pandan sa de zour. Ti annan partisipasyon Choral and Music Society of Seychelles, Benn Saturn, lakoral bann dimoun aze e lezot in partisipe. Mwan, mon a dir zot mersi pour swiv nouvel e bonswar.